Loma vahe 3 veesi 23. Kuo fai angahala e kakai kotoa pē, pea kuo nau motu ai mo e ʻOtua. Loma vahe 6 veesi 23. He ʻoku ʻi ai ʻa e ʻinasi ʻo ha taha ʻoku pōpula ki he fai angahala, ko e mate. Ka ko e ʻOtua ia, ʻoku ʻi ai ʻene meʻaʻofa ʻoku fie ʻomi maʻatautolu, ko e moʻui taʻengata. Pea ʻoku tuʻunga ia ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Loma vahe 5 veesi 8 ki he 10. ʻOsi ange ia naʻe lolotonga pē ʻetau kei angahala, kuo pekia ʻa Kalaisi maʻatautolu. Pea ʻikai ngata ai, ka ko e fakalelei ʻa e ʻOtua mo kitautolu he pekia ʻa Kalaisi, kuo pau ke tau hao mei he houhau ʻa e ʻOtua. Naʻe lolotonga pē ʻetau kei fili mo e ʻOtua, kuo ne fakamelino kitautolu mo ia ʻi he pekia ʻa hono ʻAlo. Pea huanoa haʻane fakamoʻui kitautolu, koeʻuhi ko e moʻui ʻa hono ʻAlo. He kuo tau vālelei eni kitautolu mo e ʻOtua. Ngāue vahe 3 veesi 19. Ko ia, mou tafoki ā ki he ʻOtua, tuku ā hoʻomou fai angahala, kae lava ke fakamolemoleʻi kimoutolu. ʻEfesō vahe 2 veesi 8. He ko hoʻomou hao ko hoʻomou tui ki he ʻOtua. Pea ʻoku hulu atu ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu, ʻi he meʻa ʻoku tau tuha mo ia. Ko hoʻomou hao, ko e meʻaʻofa ʻataʻatā pē ia ʻa e ʻOtua maʻamoutolu. Naʻe ʻikai ke lava ia ʻi haʻamou fai mālohi. Loma vahe 10 veesi 9 ki he 13. Pea kapau te ke pehē ko e ʻEiki ʻa Sīsū mo ke tui moʻoni ʻi ho loto, naʻe fokotuʻu ʻe he ʻOtua ʻa Sīsū ke moʻui, pea te ke moʻui. Kapau te ke tui ki ai mo leaʻaki ki he kakai, ʻe fakalelei ai pē ʻa e ʻOtua mo koe, pea te ke moʻui. Hangē ko e lau ʻa e folofola, ʻe ʻikai iku launoa ʻa e ʻamanaki ʻa ha taha kuo tui ki he ʻOtua, ʻo tatau ai pē pe ko e Siu pe ko e muli. He ko e ʻOtua ko e ʻEiki ia ʻo e kakai kotoa pē. Ko e ʻEiki ia ʻoku ne mātuʻaki fakakoloaʻi ha taha pē ʻe hanga hake kiate ia. Ko e lau eni ʻe ha taha ʻa e folofola ki ai, ʻe moʻui ʻa e kakai kotoa pē te nau hanga hake ki he ʻEiki. Ngāue vahe 2 veesi 38 ki he 47. Pea tali atu ʻe Pita, mou tafoki ki he ʻOtua, pea mou papitaiso ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, kae fakamolemoleʻi hoʻomou angahala. Pea te mou maʻu leva ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e talaʻofa ko eni, ʻoku ʻuhinga ia maʻatautolu mo hoʻomou fānau. Ko e talaʻofa ia maʻa e faʻahinga kotoa ʻe fili ʻe hotau ʻEiki ʻOtua, ʻo tatau ai pē pe ko e feituʻu fē naʻa nau tupu ai. Naʻe lahi foki mo e ngaahi meʻa kehekehe naʻe leaʻaki ʻe Pita kiate kinautolu. ʻOku ou kole atu kiate kimoutolu ke mou feimōhola mei he faingataʻa ʻoku ʻamanaki ke tō mai ki he kakai kovi ko eni. Naʻe tui e toko 3000 nai ki he malanga ʻa Pita he ʻaho ko ia ʻo nau papitaiso. Pea nau nofo taha ai pē mo e kau ʻaposetolo ki he feohi, mo e ako, mo e pakipaki mā, mo e ngaahi feinga lotu. Naʻe ʻohovale ʻa e kakai kotoa pē ʻi he ngaahi mana mo e ngaahi meʻa fakaofo naʻe fai ʻe he kau ʻaposetolo. Pea naʻe faʻa feohi e kakai naʻe tui kia Sīsū mo nau meʻa taha. Naʻa nau fakatau atu ʻenau ngaahi ʻotoʻota mo ʻenau koloa, ʻo foaki e paʻanga naʻe maʻu ai ki he kau masiva. Pea ko e ʻaho kotoa pē naʻa nau kaungā lotu ai pē he temipale, mo kaungā pakipaki mā ʻi honau ngaahi ʻapi, mo kaungā maʻu meʻatokoni mo e loto fiefia mo nonga, mo nau faʻa fakamālō ai pē ki he ʻOtua. Naʻe ʻofeina kinautolu ʻe he kakai kotoa pē, pea ʻalu pē e ʻaho mo e tupu tokolahi e kakai kuo fakamoʻui ʻe he ʻEiki. 1 Pita vahe 2 veesi 2 ki he 3. ʻAi ke mou hangē ha fanga kiʻi valevale toki fanauʻi, ʻo fieinua maʻu pē ki he huahū fakalaumālie haohaoa, te mou lava ʻo tutupu hake ai, pea fakahaofi leva hoʻomou laumālie. He ko e lau ia ʻa e folofola, kuo mou ʻosi fakamoʻoniʻi ʻa e fuʻu angaʻofa lahi ʻa e ʻEiki. 1 Sione vahe 5 veesi 1 ki he 4. Ko kinautolu kotoa pē ʻoku tui ko Kalaisi ʻa Sīsū, ko e fānau moʻoni kinautolu ʻa e ʻOtua. Pea ko kinautolu kotoa pē ʻoku ʻofa he Tamai, te nau ʻofa foki heʻenau fānau. Kapau ʻoku tau ʻofa mo talangofua ki he Tamai, ʻoku tau ʻilo pau te tau ʻofa foki heʻene fānau. ʻOku hā ʻetau ʻofa he ʻOtua ʻi heʻetau talangofua ki he ngaahi fekau. Pea ʻoku ʻikai foki ke faingataʻa e talangofua ki ai. ʻOku lava ʻe he fānau kotoa pē ʻa e ʻOtua ʻo ikunaʻi ʻa māmani. Pea ʻoku lava ʻetau ikuna ko ia ʻaki ʻetau tui. ʻUluaki Sione vahe 4 veesi 4. Fānau, ko e kakai kimoutolu ʻa e ʻOtua, pea kuo mou ʻosi ikunaʻi ʻa e kau palōfita loi ko ia. He ko e Laumālie ʻoku ʻiate kimoutolu, ʻoku mālohi ange ia ʻi he laumālie ʻoku ʻiate kinautolu ʻo māmani. ʻUluaki Sione vahe 1 veesi 9. Ka ʻo kapau te tau vete ki he ʻOtua ʻetau angahala, pea te ne fai ki heʻene talaʻofa mo faitotonu, ʻo fakamolemoleʻi kitautolu mo fufulu ʻetau ngaahi angahala.